بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عن، وعن ابن عباس. Ya. وعن ابن عباس, lan saking Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhuma, saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas. Qal, dawuh sapa Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Rupane dawuh naha, nyegah, melarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngelarang an qatli arba'in, saking matene hewan papat. Minad dawabi, nyatane saking pira-pira hayawan gegermetan. An arba'in, saking papat, minad dawabi, nyatane saking hayawan gegermetan, yakni hayawan kang merangkang, yang melatah di atas bumi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidaklah hewan yang melatah di atas bumi, yang berjalan, yang merangkak di atas bumi, melainkan atas Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menanggung daripada rizki-rizkinya. Nah, dhâddhi dawab, yakni hewan sè merangkang. Manossa termasuk. Tetapi natik sè bisa omong, hayawanun natik, hayawan ghair natik. Sè melatah nè atas bumi nèka nyaman dawab. Nah, an arba'in, apa saja yang empat hewan daripada dawab yang ada di atas bumi, yang merangkak di atas bumi, yang tidak diperkenankan untuk dibunuh. Pertama, an-namlatu, siji semut. An-namlatu, siji semut. Wan nahla, minad dawabi an-namlati. An-namlati, siji semut, wan nahlati, lan tawon. Wal hudhudi, lan manuk. Napa? Hudhud. Mon bahasa anon, pelatuk. Wassuradi, lan manuk surad. Wassuradi, lan manuk surad. Jenis dari hewan sè bâdâ attas bhumè empa'. Muttafaqun alaih. Nah, rawahu, nyaritakan hu hadis sapa Ahmad, Imam Ahmad, wa Abu Dawud, lan Imam Abu Dawud, wa sahhaha, lan milang-milang sahih hadis sapa Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban. Dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa ardhahuma qal, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam melarang kaulâ bi' sampèyan matè'èn hewan empa' nèka. Melarang hewan empa' nèka untuk èpatè'è. Mon haram èpatè'èn, berarti haram èdhâ'âr. Tangèrè. Ya, mon ta' ollè èpatè'èn, berarti ta' ollè èdhâ'âr. Jhâ' sakènga ollè ngakan hewan empa' nèka, jhâ' sakènga Kanjeng Nabi ta' marènta untuk matè'èn hewan empa' nèka, niscaya Kanjeng Nabi ta' melarang untuk adhâ'âr. Nah, karena dianjurkan untuk napa, tidak diperbolehkan untuk dibunuh, maka napa nyamana bhârâng sè jhughân diharamkan untuk dimakan. Lau halla lama naha 'anil qatli. Jhâ' sakènga bilis nèka kennèng èkakan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ta' bhâkal ngelarang untuk èpatè'è. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ta' bhâkal ngelarang napa èpatè'è. Dari hadis nèka, pertama, èngghi panèka dalil ala tahrimi ma dzukir. Sebab dhâbuna ulama nèka haram hokoman matè bilis. Nah, ta' ollè matè'èn bilis, ta' ollè matè'èn nyarowan, ta' ollè matè'èn hudhud, ta' ollè matè'èn surad. Jenis dâri mano', mano' hudhud, mano' surot. Sè ollè mano' ghâghâ'. Mano' sè dianggap mano' buas sè andi' cengkraman. Kennèng èpatè'è, karena membahayakan. Tèkos anèka jhughân termasuk fuwaisiqah. Tèkos nèka termasuk jenis hewan-hewan sè èangghep fuwaisiqah, yakni hewan sè fasik. Dhâddhi bâdâ hewan fasik rè bâdâ, bânnè orèng ètto' fasik, Pak. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, "Al-hayyatu fasiqatun, wal aqrabu fasiqatun, wal fa'ratu fasiqatun, wal ghurabu fasiqun." Hewan empa' nèka èkoca' hewan sè fasik. Olar fasiqah, al-hayyatu fasiqah. Hewan nèka èkoca' fasik. Jhâ' andi' bâta ka olar, olarè ya ngellè', ya nanca'. Wal aqrabu fasiqatun, sedangkan kalajengking jhughân fasiqah. Kalajengking ta' ngèkè', kèng nyengnga', Pak. Nyengnga' rè sè bahaya. Wal fa'ratu fasiqatun, tèkos jhughân fasiqah. Rem-ngerem, mon adâ' orèng, wah, adâ' patadâ'. Hah? Fasiqah. Wal ghurabu fasiqun. Mano' ghurab jhughân fasik. Dhâddhi, nèka termasuk jenis binatang sè èangghep fasiqah, sè èangghep fasik bi' Kanjeng Nabi, maka dianjurkan untuk dibunuh. Kalajengking, termasuk tèkos, termasuk olar, termasuk fa'rah, laju ghurab, burung gagak. Mano' sè pamangsa nèka dianjurkan untuk dibunuh. Bahkan èdhâbuwâghi dhinèng, ètanya'aghi dâ' ka Kanjeng Nabi, faqila lil Qasim, panggilanna Kanjeng Nabi nèka Abul Qasim. Bapa'na Sayyid Qasim, abana Sayyid Qasim. Ya Abal Qasim. Kanjeng Nabi andi' pottra nyamana Sayyid Qasim. Faqila lil Qasim, "Ayukalul ghurabu?" Ya Rasulullah, Abul Qasim, ya Abul Qasim, "Ayukalul ghurabu?" Apakah diperbolehkan untuk memakan burung gagak? Ghurab? Qala, "Man ya'kuluhu ba'da qauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasiqan." Barang siapa yang memakan yang telah dilarang oleh Nabi setelah hadis ini, yakni ngakan tèkos, ngakan olar, ngakan kalajengking, terus ngakan hewan napa nyamana ghurab, burung gagak ghellâ', berarti fasiqon. Berarti orèng sè ngakan hewan fuwaisiqah, hewan-hewan fasik, berarti orèngnga berarti fasik. Nah, berarti fasik. Orèng sè ngakan hewan-hewan fuwaisiqah, orèng-orèng sè ngakan hewan fasik ghellâ', setelah bâdâ larangan dâri Nabi ba'da qauli Rasul, setelah bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi, berarti fasiqon, orèng ghellâ' sè adhâ'âr berarti orèng sè fasik. Ya, dhâddhi walaupun sekedar kakanan, tapi jhughân pengaruh dâ' status orèng. Hanya sekedar makanan. Na'am, sekedar makanan. Tapi dâri makanan nèka orèng ghellâ' bisa ètengngerè rèng jhubâ' bi' rèng bhâghus. Ngakan tèkos, ya fasik. Ngakan olar, ya fasik. Karena bâdâ larangan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Na'am. Terus nèka termasuk hewan sè èlarang untuk èbelli, èpatè'è. Napa? Bilis. Orèng kona bilân mon bâdâ bilis, ta' bângal, arapa? Arèya ngèbâ rejekkè. Ya. Ya, mon mangkèn ètota'è gas, aghâ bhâi. Aghâ. Ta' onèng mon kalèng nèka. Aja ngèkè' kalèng ya, aja. Èberri' Abu Tomang. Mosok matè èberri' Abu Tomang, nè matè. Anu, jru penthok. Mon terro ta' èkèkè'è kalèng, soro kala' sèttong, soro sabâ' neng ghulungnga sarongnga. Pastè ta' èkèkè', iyâ jiyâ tok sè ta' ngèkè'. Mon laènna. Ya, mogrem. Nah. Tabuwân èngghi ta' kennèng patè, èngghi remaja ta' kennèng salaèn tabuwân nèka. Peddhâk sampèyan mon ngala' dâ' tabuwân. Nah, nèka jhughân bâdâ larangan dâri Nabi, an-namla wan nahla wal hudhud. Naka. Wa yu'khadhu minhu tahrimu akliha, dan diambil daripada hadis nèka jhughân tahrimu akliha, haram hokom adhâ'âr nèka. Adhâ'âr hudhud, adhâ'âr surat, adhâ'âr napa nyamana, napa ghellâ' nahlah, tabuwân ta' ollè dhâ'âr, wan namlah jhughân ta' ollè dhâ'âr bilis. Haram hokomma dhâ'âr nèka. Nangèng ghi' bâdâ neng jenis sè duwâ' nèka. Jenis napa sè tello'? Nahlah, hudhud, surat, anèka ghi' bâdâ. Wa fi kulli wahidin khilafun, illa namlah, kecuali bilis. Adâ' khilaf pon ulama pon. Sè tello' nèka ghi' bâdâ sè mengkhilafèn, ghi' bâdâ sè ngollèyaghi. Wa fi kulli wahidin khilafun illa namlah. Di antara satu yang daripada tiga nèka, nahlah, hudhud, surat, anèka ghi' bâdâ sè ngennengngaghi. Fa dhahir anna tahrimaha ijma'un. Maka ijma' daripada ulama, sepakat daripada ulama atas keharaman namlah sèttong, bilis ta' ollè kakan. Sepakat para ulama pon. Mon laèn ghi' bâdâ khilaf, ah. Ha? Mon laènna nèka ghi' bâdâ sè khilaf. Wa fi kulli wahidin khilaf. Tetapi sèttong nèka pon dhâddhi ijma'. Apa bilis ta' ollè kakan? Ta' ollè kakan. Èlarang èpatè'èn, bilis jhughân napa? Èlarang èdhâ'âr bilis nèka. Ah, bilis. Gotong royongnga bilis nèka kowat. Terros bâtek bilis nèka sampon ta' bhâghus, Pak. Bâdâ bâtek, bâtekka bilis nèka sè ta' kennèng ètèro. Bâtek apa? Bilis rèya dâ' bânnya'an kakanan. Èpo'-tompo' kakananna. Nyarè butèr, sèrèt, sabâ' ka bulongan, ngala' polè. Padahal butèr sèttong rè palèng samènggu. Mon tadâ', nyarè polè. Dhâddhi bâtekka bilis nèka ètompo', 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 ètompo'. Sampè' ta' bisa kalowar dâri bulonganna. Kabânnya'an kakanan. Nèka bâtekka bilis sè ta' kennèng ètèro. Dhâddhi mon bâdâ orèng-orèng tabu'en kulâ sampèyan kan nè'-kènè' bârâmpa ngakan saarèya palèng du pèrèng, tello pèrèng palèng bânnya'. Kèng nompo'en jâ sè bânnya'. Arè berarti andi' bâtekka bilis. Toronanna bilis berarti, ya. Kèng bâdâ jhughân kebiasaan-kebiasaan bhâghussa bilis. Bâdâ bhâghussa dâri bilis rèya. Apa jâ? Bilis rèya nyanyi nyapa ka kancana, salaman, ketemmon, salaman. Temmon, salaman. Kan nyanyi salaman, salaman polè, salaman polè. Ajiyâ ca'an bilon, wallahu a'lam, nèka carèta dâri Habib Abu Bakar, Tapa'an. Bilon bilis rèya noro' paraona Nabi Nuh. Nabi Nuh ngoca', "Jhâ' sampè' kè-sakè è kapal, rè tako' abudu'ân. Soalla mon abudu'ân, dhâggi' semakin berrâ' parao rèya." Bilis rè ta' ètemmo, ta' ètemmo kè-sakè, ta' tao kata apa dhi'-andhi'na bilis, ya padâ ta' tao. Jhâ' bilis. Lah, mara sanèka èbâsto, èlang kamalo'anna bilis jâ. Dhâddhi, mon katemmon kancana, wah, tanya, "Temmo dhin, Bun?" "Enjâ', ta' ètemmo, jhâlân polè." Nyarè, can. Katemmon polè, "Temmo dhin, Bun?" "Ta' ètemmo, tang dhi', jhâlân polè." Dhâddhi, nyarè kamalo'anna ta' ètemmo. Dhâddhi, mon asalèpan bilis katemmon kancana, atanya sakejjhâ', "Nè' nyarè dhi' dimma, Bun?" "Ta' ètemmo." Iyâ. Ta' ètemmo. Ta' onèng bhender ongghu, ta' ngartè kaulâ. Salaman dâ' iyâ can atanya, dhi'-andhi'na bilis jiyâ. Iyâ, jhâjhâl dhâggi' mon bâri' bilis sarè, kata apa dhi'-andhi'na sarè? Nèka bilis. Dhâddhi bâdâ bâtek sè jhubâ' bilis nèka. Adapun tabuwân, bhâghus. Ta' toman la nyala ka orèng kèng jhâ' salaè. Po, yobâs sampèyan sè ala pola. Lah, orèng mon andi' sèpatta nyarowan nèka saè, jhâ' la nyala ka orèng. Kèng mon èsalaè, pertahanaghi. Urusan keluarga, urusan dhunnya, pertahanaghi. Peddhâk sampè' marè. Mon urusan napa nyamana, apa polè urusan aghâma, kodhu kalowar. Siyongnga kodhu kalowar, sanjatana kodhu kalowar urusan aghâma. Congo' nyarowan. Ratona èsalaè, ta' tarèma na' buwâna. Jhâ' rèng andi' rato anu jiyâ, apa nyamana? Nyarowa nèka andi' rato. Èsalaèna peddhâk, massè sampèyan nyellem, peddhâk èdhonte' è attas aèng. Cem-macem kalowar. Bârâ kabbhi. Nah, nèka mon ngakan, man-nyaman tok kakananna nyarowane, gus-bhâgus tok. Kembhâng, kembhâng sè èkakan. Tato ngakan bhâreng, oh, sobung nyarowan è kotoran rè tadâ', Pak. Sè bâdâ rè bhâng-kembhâng nyarowan rè. Mawar-mawar, kembhâng-kembhâng nèka bit dhâ'âr, dhâ'ârân, èdhâ'âr bhâreng tabuwân. Makalowar, makalowar maddhu. Bâdâ rè sampèyan. Kan hebat, ya. Mon èsalaè ngamok, tato la nyalake, mon èsalaè kadhi ratona kala' èyobes. Mon ngakan, ngakan bhâreng sè gus-bhâgus tok. Ta' toman ngakan bhâreng sè bâ'-jubâ' nyarowane. Sè èpakalowar, maddhu. Manfaat kaangghuy orèng laèn. Bahkan maddhu nèka obhât sè mandhi. Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Afdhalud dawa al-asal." Palèng otama-otamana tamba maddhu, can Kanjeng Nabi. "Afdhalud dawa al-asal." Palèng otama-otamana, napa nyamana, otama-otamana tamba, ghi panèka al-asal, maddhu. Nah, dhâddhi mon la èlarang bi' Kanjeng Nabi, jhâ' coba-coba kata apa. Rassana nyangar bilis rè monggo, jhâ' coba-coba nyangar bilis. Paham iki? Dhâddhi, dhâri empa' nèka ta' ollè èpatè'èn, jhughân ta' ollè napa èdhâ'âr. Nah. Tetapi ghi' bâdâ sè mengkhilafi sè tello' nèka. Kecuali sèttong pon sè sepakat, bilis. È Sidogiri nèka bâdâ nyama Kiai Abdul Azim. Kiai Abdul Azim nèka terkenal ahli ibadah. Sampai akhir omor beliau nèka ta' kellar sholat berjamaah karena sokona nèka nekko'. Nèka setiap lèma bâktona èjâgâ. Tetep mènta ghotong ka santrè soro èkèbâ ka tempat ibadana. Neng tempat sholat berjamaah è Masjid Sidogiri. Nyamana Kiai Abdul Azim, abana Ma Ahmad bin Bakir nèka, matowa. Kiai Abdul Azim. Adapun pojian-pojian dari ulama-ulama kaangghuy Kiai Abdul Azim nèka luar biasa banyak. Karena sering bâdâ è masjid. Sampai neng akhir omor Kiai Abdul Azim nèka keadaan nekko' manabi ta' salah, terus beliau selalu sholat berjamaah sampai akhir omor. Tetep èkèbâ bi' santrè nèka èpapa, èghotong sareng santrè. Sèttong bâkto neng Sidogiri nèka bâdâ banjir rajâ. Wallahu a'lam taon sanapa nèka banjir rajâ sampai pasarèyan nèka terkikis oleh aèng. Nah, sehingga dari sebagian masyayikh bâdâ sè katella' neng pasarèyan nèka kobhurân mayyit è dâlem. Subhanallah, persis neng kobhurrâ Mbah Yai Abdul Azim nèka, jhâ' ghân mayyitta sè lowanga, maèsanna ta' lowang, Pak. Dhing-dhing arèna nèka lho. Padahal dhâri kaju. Maèsan ya kaju, dhing-dhing arè jhughân dhâri kaju. Sobung dhâri beton, dhâri cor-coran, sobung dhing-dhing arè ghi dhâri napa? Dhâri kaju. Èberri' rumput, èberri' napa? Biyasana rambhânan, mas nèka sopajâ ta' lebbu. Ya Allah, nèka sè kennengnganna ghulâ sampèyan nèka, èngghi. Èberri' dhing-dhing arè, kaju, kaju, marè kaju ghi' èberri' dâun sopajâ tana ghellâ' ta' lebbu dâ' dhing-dhing arè, dâ' liang lahat nèka. Lah, dhing-dhing arèna Kè Abdul Azim nèka ta' lowang sakalè. La bilis wala apa nyamana rowa? Hah? Rap-rap, ta' endâ'. Bilis ta' endâ', rap-rap ta' endâ'. Bilis nèka ngakanan bhârâng kotor, Pak. Bilis nèka ngakanan bhârâng kotor. Jhâ' sakèng kulâ bi' sampèyan nèka ta' èjâgâ bi' Ghustè Allah, teppa'an tèdung èentarè bilis. Sampèyan acopaè karobung bilis. Sampèyan akemmè karobung bilis. Tapè dâremma Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ, adâ' orèng èkarobung bilis iyâ tadâ'. Èjâgâ bi' Ghustè Allah, tèdung èentarè bilis, sobung. Lamon bâdâ sèttong duwâ' lebbu ka kopèng, ajâ kèng sala alamat, jâ. Soro berri' copa. Copa boceng, roh. Malè kalowar bilis. Bilis ta' kowat. Boceng ghâllu, pas pakowa orèng sè kowat, ah. Ampon, akhèrra Kè Abdul Azim nèka karna ta' lowang, mayyitta bhuto, jasadda bhuto, dhing-dhing arèna bhuto. Apa? Tarakatta jiyâ ma' nga' jiyâ. Jhâ' tanya ibadah ghulâ sampèyan. Di antarana tarakatta beliau nèka, Kè Abdul Azim nèka, mon bâdâ rap-rap jiyâ bherri' ghulâ, Pak. Ghi' odi'na, Pak. Bâdâ rap-rap è bengkona bherri' ghulâ. Yâ tamba perna. Dhâddhi èsogo' kaadâ'. Merghâna ta' endâ' rap-rap nèka dhing-dhing arè. Padahal dâ' rap-rap nèka andi' sèfat bellas. Nèser. Yâ nengko' bi' kakè yâ èsemprot ghenna, yâ èsèlènè di attas gas jâ la. Na' potona èpatè'èn kabbhi, yâ majâ la peggel. Sampèyan peggel ka bilis. Buru dâ' lobâng. Moso èsarèya bilis sè ngèkè' sampèyan. Ta' latèn, iyâ la bilis iyâ la èsemprot, èpatè'è la. Padahal bilis ta' ngèkè' kabbhi. Lah nèka termasuk rahmatta kèyaè seppo dâ' hèwan pon sè èngkè' èjâgâ dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhidhâ bi' bilis, bilis sampèyan ngèkè'-kèkè' bilis, lebbu dâ' lobâng. Ta' kèra èsarè ka dâlem lobâng, tong-sèttong ta' kèra èsarè, ta' ètemmo. Iyâ la langsung sompet lobângnga, sèlènè gas di attas, bèrès. Sè panèka jhughân manossa nèka mola bânnya' ma'siyat neng attas bhumè. Mon la ampon marata kama'siyatan neng attas bhumè nèka. "Idza ammal ma'siyatu fil ardi," ketika maksiat nèka ampon merajalela, ampon merata di atas bumi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal aberri'â musibah. Ammahumullahu bil bala wal musibah, bi' Ghustè Allah bhâkal aberri'â bala bi' musibah. Faqala, "Ya Rasulullah, afihim unasun salihun?" Kan è dâlem orèng-orèng ghellâ' bâdâ orèng sè saleh, ya Rasulullah. Ta' sakabbhiyânna orèng amaksiat, ghi' bâdâ orèng sè saleh, ghi' bâdâ orèng sè tako' ka ajunan, Ghustè. Ma' langsung èberri' bala, langsung rata. Ya, dâ' iyâ jiyâ la. Mon Ghustè Allah aberri' bala, al-bala ya'ummus salih wa talih. Bala nèka mon dâteng ta' ngabâs, ya padâ bi' bilis, ya. Sè nyala sèttong lebbu ka lobâng, adâ' sè sèramma gas sè la, ta' kèra èsarè. Sè panèka jhughân, merghâna ulama nyocot ghi' sanèka nè, Pak. Ajjhâ' rèya maksiat, ajjhâ' rèya haram. Tako' dâteng bala. Ma' cè' kowat dâ' bala. Andi' èlmo apa? Ta' ollè tarowan haram, ta' ollè mabu' ganja narkoba jiyâ haram, èlarang bi' aghâma, perzinaan haram, tokaran haram. Èli-bâli bi' ulama nyocot. Tako' dâteng napa? Bala. Karna mola maksiat marata neng attas bhumè, adâ' sè maènga', adâ' sè ngalarang, wis. Mola adâ' sè amar ma'ruf nahi 'anil mungkar, wis. Mola ta' bisa ngoca' bhârâng sè hak, tako' ngoca' bhârâng sè hak, ambu jhâ' dhâddhi kèyaè, juwâl pèjhi bhâi la. Dâ' iyâ tako' ta' nyaman, dâ' iyâ tako' ka orèng, dâ' iyâ tako' ta' nyaman, tako' ta' ètoro' orèng, ngoca' arapa? Qulil haqqa walau kana murran. Ngoca'aghi bhârâng sè hak walaupun paè' kenyataanna. Tetapi dalam untuk menyampaikan kebenaran, ya harus pajhât èkamoso orèng, Pak. Mon sampèyan dhâddhi rèng bhendher, ghi' ta' patè bâdâ mosona. Kèng mon sampèyan ngajhâk orèng dhâddhi rèng bhendher kalabân cara ngalarang orèng untuk berbuat bhârâng sè sala, mesthè kamoso sampèyan. Ya resiko. Resiko menyampaikan bhârâng sè hak. Kanjeng Nabi ketika ta' menyampaikan dakwah risalah nubuwah, yakni sè èparènta bi' Ghustè Allah untuk menyebarkan Islam, bânnya' rèng salut ka Kanjeng Nabi. Abu Jahal, Abu Lahab menaruh simpatik dâ' Kanjeng Nabi nèka. Tetapi ketika Kanjeng Nabi nèka menyebarkan kebenaran, mengajak untuk ke jalan yang benar, èkamoso. Èkamoso. Tapi keberhasilan tetep bârnè Ghustè Kanjeng Nabi. Supaya jhughân untuk menyampaikan kebenaran, ta' osa tako', bhârâng sè hak, hak, bhârâng batil, tetep batil. Ta' osa ko'-tako', ngoca' bi' tako'. Dâ' iyâ tako', tako' ta' nyaman. Tako' anu, tako' anu. Jhâ' dhâddhi orèng sè aromasa èna è adâ'na orèng. Tangèrèn oca' ghulâ. Jhâ' dhâddhi orèng sè aromasa èna è adâ'na orèng, kecuali è adâ'na rèng towa, paèna. Patandhi' harga diri è adâ'na rèng towa rè, Pa'. Kecuali è adâ'na ghuru. Parendah, paasor, paèna è adâ'na ghuru. "Man arada shalah, falyakun ardhan tahta aqdami syuyukh." Siapa orang yang menghendaki falah, kebahagiaan, maka hendaklah mereka menjadi ardhon, bumi yang siap diinjak oleh guru. Tandhi' harga diri è adâ'na ghuru rè, abâ' rè rèng budhu, abâ' rèng ta' ghenna è adâ'na ghuru. Bagus. Merasa ta' andi' harga diri, merasa hina è adâ'na Ghustè Allah, hebat. È adâ'na rèng soghi ta' osa, ta' osa nè'-ngarènè'. È adâ'na pejabat, ta' osa nè'-ngarènè'. Apa nè'-ngarènè' ka pejabat? Hebat dhâddhi pejabat jâ apa? Ma' dâlâ nè'-ngarènè' ka pejabat, hajâ siap èdâ'-èdâ' bi' pejabat, hajâ dhâddhiyâ jhung osa pejabat. Apa hebat? Jhâ' ngakan pajek. Tunjangan kesehatan dari pajek. Tunjangan apaan? Ètunjhâng tok odi'na. Kesehatan ètunjhâng, kendaraan ètunjhâng, perbaikan ètunjhâng, kesehatan ètunjhâng. Sakè' ta' sakè' ollè tunjhângan. Mara, mon ta' ètunjhâng tok. Sè menunjang ya rakyat. Terros apana hebat arè bâdâ dimma? Ta' osa marasa hina, Pa'. È adâ'na rèng soghi ta' osa aromasa èna, padâ. Sè èkakan ya nasè' sapèrèng, sè kalowar ya taè. Lah iyâ, ya. Sè ghulâ sampèyan ta' aromasa èna è adâ'na rèng soghi, nè'-ngarènè' è adâ'na rèng soghi, nè'-ngarènè' è adâ'na Pangèran. Tadlil. Bahkan orèng alako bhârâng sè merendahkan diri, ta' ollè, makruh hokomma. Alako bhârâng sè bisa merendahkan ka abâ' dhibi' nèka, è adâ'na orèng ta' ollè. Termasuk orèng mènta'aghi sombhângan kaangghuy masjid, ngoca', "Monggo sa'wellasè, monggo 500." Sampèyan èberri' 500 ta' senneng. Èberri' 500, ya, èsango'na bân bârâmpa 500. Ngènyè' ta' bâ'na? Lah, dâ' masjid rèya. Untuk Ghustè Allah 500, maka ta' ollè tadlil, makruh hokomma. Mon sampèyan mènta sombhângan, sombhângan, ta' osa ngoca' monggo sa'wellasè, 500, 100, ta' osa. Bâdâ unsur tadlil, bâdâ unsur merendahkan ka masjid. Masjid nèka adalah baitun min buyutillah, termasuk dâlemma Ghustè Allah. Dâ' iyâ dhâddhi orèng, ya. Dâ' iyâ tako', dâ' iyâ tako', ta' nyaman, tako' ta' nyaman. Jhâ' dhâddhi kèyaè, juwâl wèci bhâi la. Mon ta' bisa menyampaikan kebenaran. Jhâ' ras-kerras dhâddhi orèng, arapa? Kasar-kasar paro, tèmbhâng alos-alos budhun ka Kè Mornang. Sè penting bâdâ manfaatta. Bâjâna alos ya alos. Bâjâna kasar ya kasar, Pa'. Bâdâ kennengnganna, bâdâ tempatta. Ketika pon urusan amar ma'ruf nahi anil mungkar, ketika pon amar ma'ruf ya harus kasar, harus keras. Ta' bisa kalabân tanang. Èngghi kènè panèka kalabân, mon ta' kalabân tanang, ya kalabân lèsan. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi." Sapana orèng sè katèngal bhârâng sè mungkar, robah, paambu bi' tanangnga, mon mampu. Ta' mampu, fabilisanih, kalabân lèsanna. Mon ta' mampu, ingkar bi' atè. Wa huwa adh'aful iman, sedangkan orèng ingkar bi' atè nèka adalah paling lemah-lemmana napa iman. Bâdâ orèng ta' ngalarang bi' colon, padahal abâ'na mampu. Ta' ngalarang bi' tanangnga, padahal abâ'na mampu, yakni dâri pamarènta sè bisa kalabân tanang. Bisa jadi ta' osa èberri' izin kalabân tanangnga ghellâ'. Nisbatta para ulama bi' lèsanna, para da'i bi' lèsanna, tanang ta' mampu, lèsan ta' mampu, atè ta' ingkar, justru agabung bi' tempat maksiat. Jelas ta' andi' iman orèng rèya, Pa'. Jhâ' rèng ingkar bi' atè adh'aful iman, palèng lemmessa iman orèng agabung bi' maksiat. Orèng palèng lemmessa iman orèng ingkar dâ' maksiat. Wajib ingkar dâ' tempat maksiat nèka. Wajib ingkar, Pa'. Harus ta' setuju. Dâlem atè. Ngoca' ta' bângal. Apa polè bi' tanang. Èlabân. Arèya enjâ' ta' bi' tanangnga, ta' bi' lèsanna, ta' bi' atèna ta' ingkar. Justru bergabung ka maksiat. Padahal ingkar tok bi' atè nèka pon adh'aful iman. Apes imanna la. Lemmes imanna la. Berarti orèng sè bergabung kan adâ' imanna jiyâ la, Pa'. Oleh karena itu, pategghes dhâddhi orèng. Jhâ' nga' kerupuk èsèram dâ' iyâ jiyâ bâ'na. Orèng dhâggi' mon binèna ngalakonè bhârâng sè malanggar maksiat, pategghes dhâddhi orèng. Anu, Lè', enjâ' kèng magenna engko', Lè'. Magenna, enjâ' engko' tako', Lè', dâ' remma sè. Dâ' keluargana bhâi tako', dâ' mantona tako', dâ' rowana tako'. Apolè dâ' orèng sampèyan. Jadi, untuk menyampaikan kebenaran, bâdâ soleh, bâdâ musleh. Mon soleh, adâ' moson, Pak. Sholat berjamaah è masjid, è langghâr, hadir majelis taklim, biasa. Tapè mon musleh, ngajhâk orèng untuk soleh, laèn. Lebih berat. Bânnya' mosona sampèyan, mon ngajhâk orèng, "Wèra ambu la jhâ' ano tho', apa polè èsampèyaghi dâ' ka orèng bânnya', wah, ya tambah bânnya' rèng amoso." Ya. Dhâddhi nèka sèfat-sèfat sè parlo ètèro bân sèfat-sèfat sè ta' parlo ètèro. Nah, dhâddhi sèfatta bilis. Ya. Nèka ta' kennèng ètèro, bâdâ sèfatta bilis sè bhâghus, bâdâ sèfatta nyarowan. Dhâddhi, dhâri hayawan, bahkan sèfatta mano' pun kennèng ètèro. Sèfatta mano' pun kennèng ètèro. Napa keistimewaan mano'? Keistimewaanna mano' jiyâ apa? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Lau annakum tatawakkaluna haqqa tawakkulih, la razaqakumullahu kama yarzuqut thair taghdu khimasan wa taruhu bitana." Seandainya engkau berpasrah diri, bertawakal kepada Allah seperti bertawakalnya seekor burung, mano', la razaqakumullahu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rizki kepadamu sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rizki kepada seekor burung, taghdu khimasan wa taruhu bitana, pagi keadaan lapar, budhu'na lapar, korbhina lapar, wa taruhu bitana, sore kabâdâ'ân kennyang. Mano' ta' pernah nyèmpen. Sè èkakan lagghu' nyarè lagghu'. Bâdâ mano' nyelleppaghi bherrâs. Kan sampèyan kan abi' mano'. Ta' cokop sakanthongan, sè èkakan jhâ' èkakan bi' thong-kanthonganna dhiyâ modella. Mano' jhâ' sè èkakan lagghu' nyarè lagghu', èyagghâ dhisa, ngallè polè. Èyagghâ dinna', èyallè polè. Èberri' panakotan, berri' rèng-orèngan èsabâ. Satèya tadâ' rèng-orèngan, sabâ' èghântè orèng asli la. Ta' lè molaè disabâ, dâlâ nga' panakotan orèng. Nah, dhâddhi sèfat bellas bâdâ tempatta, Pak. Silakan bellas, mon sampèyan bellas dâ' orèng ahli maksiat, bagus. Dâ' remma carana bellas? Paambu dâri maksiat, jhâ' lantor. Mon sampèyan bellas dâ' orèng sè ahli maksiat, bellas ka maksiat, pelacur, dina la malè melacur terros. Yâ ta' senneng, berarti sampèyan ta' sayang. Mon sampèyan sayang ka pelacur, paambu, patobhât. Mon sampèyan sayang dâ' orèng sè ahli judi, pamabuk, paambu dâri mabu'na. Bânnè berarti lantor. Dina sè penting bellas. Bellas bânnè dâ' iyâ carana. Bâdâ orèng bunuh diri, ana'na sampèyan bunuh diri. Ngèla, Cong, la ca'-lonca', Cong, ko' nèser dâ' bâ'na. Yâ berarti busen. Binèna sampèyan ngènoma Indrim. Yâ ènoma, ta' èlarang bi' sampèyan. Dina la, Dhi', panyaman la, pabânnya' polè sè èlènaghina. Yâ berarti busen ka binèna berarti. Mon orèng sayang, ajjhâ', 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 ta' ollè. Berarti sampèyan ngelarang orèng berbuat kemungkaran, bentuk sayang dâ' orèng laèn. Bânnè karena bâji'. Napa ngurusa orèng? Urusa bân dhibi' la. Arè rèng sombong rè, Pak. Al-kibru batarul haq. Orèng sombong menolak bhârâng sè hak. Bhârâng sombong bânnè polana sè kebingkèng. Orèng sombong rè ta' ghellem èpaènga'. Bâ'na rè sala, bâ'na rè ta' bhendher, bâ'na rè kalèro, ta' ghellem. Palèng sombong orèng rè. Marghâna Abu Jahal èkoca' bapa'na rèng budhu polana nolak dâ' ka bhârâng sè bhendher. Èngghi panèka Ghustè Kanjeng Nabi. Al-kibru, ca'na Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-kibru batarul haq." Orèng sè sombong adalah menolak sesuatu barang yang hak. Bhârâng sè hak ètolak, ta' ghellem narèma bhârâng sè bhendher. Nah, sampèyaghi bhâi la bhârâng sè bhendher nèka. Nah, dengan cara kasih sayang. Dokter, yâ bâdâ kalana nyuntik, bâdâ kalana operasi. Tojjhuwânna, yâ nèser ka pasèn, bânnè karena bâji'. Seorang ulama, seorang pendai èngghi sanèka, bâdâ bhârâng sè mungkar, yâ harus keras dâ' bhârâng sè mungkar. Bâdâ kalana amar ma'ruf kalabân cara lembut, kalabân cara sè, dhâddhi manabi sanèka, Pak, saè, bilâ pon maksiat pon rata umum. Apa sè bisa masalamet dâri bâlâ? Alat apa? Sobung sè bisa manahan dâ' kadâtengnga bâlâ musibah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabb, mandhâr moghâ padâ salamet. Amin, ya. Dhâddhi, napa sè èlarang bi' Kanjeng Nabi, berarti èlarang dening Ghustè Allah. Di antara napa? Empa' nèka jhâ' patè'è. Bilis, nyarowan, hudhud, èngghi termasuk jenis daripada napa? burung, nomor dua, warsarat nèka termasuk napa, jenis daripada burung sè ta' ollè èpatè'è. Nah, mon sampèyan terro ajhâr bellas, mon bâdâ bilis, berri' bujâ. Ca'na orèng bilis celleng rowa madâteng rejekkè. Rèya iyâ bâdâ rejekkèna dhibi' ponan, ya. Apa polè èobbhâr, Pak? Haram, ta' ollè ngobbhâr binatang hayawan nèka. Nah, andi' sèfat bellas ka hayawan nèka penting. Dhâddhi, empa' nèka jhughân ta' ollè èpatè'èn, jhughân ta' ollè napa, èdhâ'âr, ta' ollè èkakan bilis nèka. Nah, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Mator moghâ nèka majelis nèka bisa nambâi semangat è dâlem ibadah dâ' ka Ghustè Allah, bisa melakukan apa sè èparènta dhinèng Ghustè Allah, nyauwin apa sè èlarang dhinèng Ghustè Allah, bân niyatèn èngghi panèka menyebarkan agama li'i'la'i kalimatillah. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, barakah. آمين يا رب العالمين. والله أعلم بالصواب. اللهم صل أفضل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا فعلا كرما. أخيا علماء نحظى بالخير. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك برضاك ولا تولنا وليا سواك. خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض مغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح الجد أحمد وزوجته الوالد أحمد عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأموات أموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا، وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. سبحان